Minang ndak jalan, cubo balagu Pink Jackson ndak laku. Cubo lo ka sawah. Abih mancik. Cubo lo tukang ceramah. Ah, tak ado urang mimbau. Bisa nok sabanta. Ambo pikia ko. Kalau 3 bulan ko ndak ado manganggur. Ha, sabanta sajo deh. Acara. Panjangnyo awak tu sudah. Ha, dibawa guru. Lari tak namuah. Mancaliak namo. Kalau jadi anggota dewan bisuak, kan laman tu. Awak punyo asisten, punyo sopir sorang, awak duduak di gedung basongkok. Moro kopiah tapi tuti biasanam. Mereka pitialo tuti kipai batanam. Moro kuiti bala pada batanam. Rakapala putih Mak Ipin mancaliak. Eh, Gut. Kamari lah, Long. Kamasan, kamari, Long. Jadi lah taniat di batin ko untuak mancaliak. Weh. Baa kiro-kiro dek Gut? Padiah nah, Mak. Oke nah. Lai rancak lah. Rancak. Ambo caliak perkembangan di masyarakat ko. Nah. Kalau dibuek koperasi, apo, usaha tanaman modal, koperasi-koperasi mikro. Ha, wah, tu rancak bana. Lah dilang kapalo Mak sado dah kalau lapor. Ah, lah. Kalau iko apo kalau muak ni, mancaliak ko nan alun gerbangnyo alun ado. Kalau lah bisa Godok untuak manyunuan ambo ka gerbang caliak ko, tolonglah dek Godok. Kalau sorang sajo ambo bajalan tu ndak bisa. Geleng ado. Kutiangnyo. Teh. Ado ko. Ado bangku. Kalau untuak piti jan ragu. Sawah ambo nan di ateh tu lapan lenggek dah. Lapan piliang. Tu taranak gajah lo saketek balakang. Luka baluik bara sari 34 kilo. Mambangkik baluik sari tu. Jawi ambo balakang tu bara banyak. Ha, ado. Parak tabu bara banyak. Parak rumpuik busuak bara banyak. Oh, jadi masalah-masalah pitih. Oh, tu samo jo apo madu adu kuciang aia ko, Dok. Banyak bana ko, Dok, mangecek ko lah. Apo, samakin banyak salah. Ah, ko untuak pelicin partamo dulu. Eh, pelicin partamo. Untuak pelancar karajo Godok partamo. Tapi ndak banyak nah kah? Eh, dari besok. Dah, dah, cuk, berangkat. Tu ditarimo sah. Ya, ndak apa. Boleh, semangat lah. Jadi, ndak apa Godok jalan lai. Nah, ndak apa. Jadi, oh, tu. Di sekretaris lu ado, ya. Posisi siapa? Sebentar. Nomor banyak bana. Nah, halo, Ta. Ya. Apak paralu sekretaris untuak mancaliak. Ya. Ah, ya, Apak minta kesediaan Sinta untuak jadi sekretaris Apak, ya. Soal dana aman. Lah Apak sadioan. Iyo, Apak tunggu, ya. Lah aman, Sekretaris. Ah, program nan ka diapo, cak. Ko jalan ko diaspal, cak. Di muko jalan ko lah 15 taun ndak ado aspal. Diaspal nanti. Pupuak sawah untuak warga, macet. Nah, itu dipalancarkan nanti. Info beras, info beras dari dalam kalua, ndak ado carito. Kini awak harus waswasembada beras. Itiak-itiak mandua ko baanak talua baliak. Ayam-ayam jantan ko baanak jadi ayam batino nanti. Itu nanti kito pikirkan dalam program apo. Eh, Bu Sinta. Iya, Bapak. Jadi sengajo Apak panggia, ya. Apak kan ka mancaliak. Mancaliak akan jadi anggota legislatif. Jadi, iyo, Bu Sinta yang nampak dek Apak di kampuang untuak sekretaris. Nanti Bu Sinta rekap lah nanti program-program yang ka Apak buek, ya. Nah, kemudian datalah warga-warga awak, bara KK seluruhnyo. Tamasuak bara ikua jawi di kampuang ko. Baraikua itiak, baraikua pulo kambiang. Nanti. Ah, kok ka jawi ka kambiang, Pak? Jadi gunonyo Apak data kambiang, kabau sagalo macam ko bisa Apak nanti untuak bantuan, ya. Lancar nanti bantuan-bantuan ko ka masyarakat. Nah, soal kesejahteraan Bu Sinta, Apak pun lah bapikia. Ndak mungkin Sinta ka Apak gaji 10, 20 juta sajo. Salamo Apak mancalon untuak caleg, Apak lah manganggarkan untuak Bu Sinta 35 juta. Itu bara tu, Pak? Itu per bulan. Oh, per bulan? Nah, itu malati. Ndak saketek bana, Pak? Oh, itu bisa Apak perjuangkan nanti, ya. Nah, untuak Apak caliak dulu karajo Bu Sinta 2 hari ko, ya. Nanti Apak bisa Apak naiak 51 juta. Jadi mungkin itu dulu pertemuan Bu Sinta, ya. Jadi jam 3 bisuak Bu Sinta lah hadir baliak di siko. Ko sekedar saketek sabalum Bu Sinta, ya, untuak uang belakang. Deh, suksesnyo lah, Pak. Ah, deh. Udah, Pak. Baliak ya, Pak. Jadi. Makasih, Pak. Jadi. Halo. Ambo pastikan 20 suaro sinan, nah. Iyo, pin caleg, batanyo jo lai. Dia tahu nang, nah, miang, etek, angah, sadolah. Dia tamasuak nan baru-baru lahia tu, nah. Pin caleg. Ya, ambo lah program tu sinan mah. Ambo bantu sinan, semen-semen, sagalo macam tu ambo lancarkan nanti tu. Jalan-jalan itu ya, jambatan-jambatan putuih itu nanti, ya, itu ambo perbaiki nanti. Itulah dalam kapalo ambo sudah. Nah, ko Pak Jamaris ka? Iya, iya, iya. Ya, ambo kan lah sah untuak ka mancaleg. Itu daerah Apak tu lah dalam kapalo ambo sudah. Nanti sawah-sawah tu nanti ambo garap, ambo bantu untuak apo, transpor pupuak. Iya, baa panggalangan-panggalangan padi ka iler. Kemudian baa padi masuak lumbuang sagalo macam nanti ambo akan bantu nanti. Ya, kendala warga awak traktor biasonyo. Traktor-traktor yang rusak tu nanti ambo tarek seluruhnyo, ambo ganti yang baru. Nanti grup-grup randai tu nanti bakumpua ka rumah ambo sadonyo dah, ya. Iya, Kamis malam bisuak aja. Nanti ambo akan bantu. Transpor guru-guru ko di kesenian-kesenian di daerah-daerah awak ko, baiak itu randai, silek, salawek dulang, tari-tarian, sagalo macam itu, itu nanti ambo akan bantu. Ambo lah akan anggarkan. Eh, God. Pak Caleg. Ah, masuk, masuk. Aku lah malam nan tim sukses. Caleg ah, ndak ah? Je, oh. Jadi dengan adonyo beliau nanti? Urusan mak ka namo? KPU. Ya. Lancar. Kama sajolah urusan. Kama aja. Berarti Apak memang lah bergelut di pencalegan ko, Pak? Ndak juo, kebetulan. Oh. Kebetulan. Jadi, ambo memang kebetulan kenal samo Godok. Kebetulan Godok bercerita tentang hasrat Mak Ipin ingin menjadi caleg. Dan ambo tu memang lah banyak untuk mensukseskan urang-urang yang mencaleg. Bahagia ambo, Pak. Iya. Berarti artinya Mak Ipin bertemu ataupun memang orang yang butuh tepat, apa? Orang yang tepat. Iya. Iya, memang butuh seseorang yang figurnya kuat untuk meloloskan seseorang gitu. Itu. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh, dia dapat. Jadi, ambo sekedar bukan informasi saja untuk Mak Ipin, ya. Orang-orang yang pernah ambo sukseskan itu, itu banyak. Dan iko daftar namanya, ya. Prayitno. Iya. Ko. Sizon. Sizon. Urang Payakumbuah Patang. Iya, iya. Ya. Novanto. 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 Kenal Novanto, kan? Iya, yang pernah tabrakan tiang listrik, kan? Yes. Oh, iya. Sudah tu yang pernah ambo sukseskan, hamba Allah. Ah, jadi nyo tidak mau disabuik namonyo detail, kan? Ah, iya. Tapi duduak. Oh, lolos. Duduak, duduak, duduak. Jadi kalau soal pengalaman mensukseskan orang yang mencaleg, itu memanglah bagian ambo. Iya. Lah cukup berpengalaman lah. Proses apo anggaran sudah ado dana apo semacam? Oh, tantu iyo. Kemudian ado dana promosi namanya untuk buek baliho, ya, pajang-pajang poster. Kalau bisa kita iklankan di televisi. Di televisi. Ya. Gitu, Dok, ya? Kalau untuk uang muko boleh, bisa sembarang samo bagi dulu, Pak? Ya, kalau uang mukonyo memang kini. Ah, gitu ya. Kalau uang itu, istilahnya itu uang kira-kira sukses. Bisa di apo dulu, digambarkan bara jumlahnyo? Ambo tahu Mak Ipin kan, paham lah kan? Iya. Wah, itu. Buat, sagadai itu tadi? Hah? Ah? Pitih Datuak tadi. Sebentar, Pak, ya. Ambo cek dulu sesuai jumlah yang Pak. Alhamdulillah. Rupo lai cukuik, Pak. Nah, jadi, iko untuak uang muko dulu, Pak, ya. Ya, diterima, Ipin, ya. Karajo Bu Sinta bagus. Ya. Nampak caliak program-program jo warga masyarakat, ya. Nah, kini ko sangajo akan maadoan rapek terakhir, pertemuan terakhir. Duduak ndak duduaknyo apak, lolos ndak lolosnyo apak. Nah, nanti akan tibo urang yang dakek jo PKU tu mah. Nah, akan datang. Nanti apo pun yang nyo sampaikan, Bu Sinta catat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, duduk, duduk, duduk. Ko contoh tim sukses apak. Duduak apak. Waalaikumsalam. Sajo, Pak. Tu, ya. Hebat-hebat tim sukses apak nan baduo ko. Iya, iya, Pak. Baa jadi, Pak, untuak pancalekan ambo? Ah, ya, duduk, Jaleng, duduk, Pak. Pak, sa. Duduk, salah. Jadi, ya, lagi ko, Pak. Setelah Bapak lewati sadonyo mah, Pak. Iya. Nah, berjuang dengan sungguh-sungguh. Iya. Akhirnyo, kan dihitung suaro tu. Iya. Catat. Jadi, ya, intinyo, Pak. Iya. Catat intinyo. Apak indak duduak. Indak duduak? Kok bisa baitu? Baa, Dok? Itulah, Pak, kami pun ndak tahu, Pak. Tapi apak dakek jo urang KPU. Kami lah bausaho, Pak. Kok bisa bantuak iko jadi, Pak? Ambo lah baabih-abih, Pak. Oto lah abih, rumah lah tajua, TV ambo sagalo macam lah ambo jua, Pak. Demi untuk mempencalekkan, Pak. Baa, Dok, kok bisa bantuak iko jadi, Dok? Sabanta lai urang bank japuik rumah ko, Dok. Ambo lah baabih-abih, Dok. Sabananyo baa, Pak? Ambo ndak main-main mancalek ko, ambo ndak main-main. Tangih apak tu ndak ka mambayia pitih ambo doh, Pak. Manangih bana apak ndak ka baliak pitih ambo doh, Pak. Tak kalau bisa apak baliak pitih ambo ko. Ha, manangih apak tu. Pak, catat ko, Pak. Catat, catat. Catat.